A for spelling. B for C for cat. C-A-T. Cat. B for dog. D-O-G. Dog. Dog spelling करिबो ना D-O-G dog. B करू होला. E for E-L-E-P-H-A-N-T. Elephant. F for fan. Fan spelling F-A-N-A. Fan. चलो. G for gone. Gone में कौन सा बनो? G-U-N. Gone. H for hen spelling. hen माने क्या हो? I for ink. ink देखो ना I-N-K. ink. मतलब J for jug spelling jug माने पानी रखना पात्र. jug J माने K for kite spelling kite माने गुड़ी. L for lion spelling lion माने M for M माने N for nest spelling S T माने बस्ता. O